Shalom, shalom, Akiyam, I'm the brother Malawan from GMS Suriname, coming back with another quick lesson. Before I start with this lesson, I want to give all praises and honors to Yahweh Bashim Yahushai, Bashim Rakagota Shalamat. I want to give double honors to the elders and apostles of Great Millstone, man, to the word of your double honors and much love and salutations unto the brothers out there that are teaching this word in truth and sincerity. Shalom, shalom, shalom. So this is a question from someone in the comments, on one of our live streams. He wanted to know what Joel chapter 2 verse 12 means. Or no, verse 15. Yes, Joel chapter 2 verse 15. You know, because it seems like he's kind of confused. Because in Matthew chapter 6 verse 5, it says that when you pray, people shouldn't know that you are praying. When you fast, people should know that you are fasting. That kind of confused them. But I'm here to clear it up. So I'm gonna switch over to the Suriname language so my people may understand me. So shalom, shalom, brother. Sami na brother Malawan Fujiwa Suriname. Sabi to, like, mami tayo gitar net. This na ko wa response na po mga sabi. May kwa comment sabi to, ask you a question. Isabi to, sa Joel chapter 2 verse 50 ebutikan. Sabi to, namari ka fantakia. Matthew chapter 6 verse 5. Chapter 6 verse 5 is what if fantakia. Bigis man of sabi. Tiya fastest man of sabi. Sabi to, according to the scripture, that is why sabi to, man of sabi tiya bigi. Sabi to, that na mga person ulag santo so yun nga father. Isabi to, no, as a fi ko play walo kirki mang isabi to, what's mamushi fantak aye bigi ala de di sanga natin. Isabi na ko unim de like isabi to, yes, ya fasta na ko unim de no kusors mata kaya so for 1 3 day ino nyang ya fasta 3 day lang kaya isabi to, iwan kis bar ne fus mata kyo nagado mang nei isabi to, that isn't need nako nakasanto sa yun na nga father isabi to, smanaf sapta do that is manaf sapta do this isabi to, ate na mga personal thing so yun nga moro iwan wa ine fasta isabi to, ine fasta fukom popular to je fasta of komoro crossby kwa ya ubashi ya osha isabi to, ine fasta ko kis bar ne fusma isabi to, persiso ine kombegi tu fusma sa fata kila ala di yebegi agado ma isabi ka de bosken mi sanga di yebegi ala di ne idar for becho isabi to, yu ebegi fu fenwasan fu father yere sa yu apfadudu isabi to, ano fusma yere sa yu apfadudu fusma saptak isabi to, ma come listen, this is the book of Joel, chapter 2, verse 15. Blow the trumpet in Zion, sanctify a fast, call a solemn assembly, sabi to. Na scripture dia, if you listen ers opslag, so like that, a promote, like na ay alas mamusani, alas mamus fast to make alas masabita kwe fast di sanga dati sabi to. Na madati sa ni sabi to. If you tell is what scripture iblis sa context for si sabi to. Ayer chapter this, go abra a coming back for Yawash Yahweh is a boy kong Yawash and abra that ego isabi to. Kung lisa eerste vers. Blow ye the trumpet in Zion, and sound an alarm in my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand. In the NLT, sound the trumpet in Jerusalem, raise the alarm on my people. Hear it all. Raise the alarm on my holy mountain. Let everyone tremble in fear, because the day of the Lord is upon us. This abra that ego. Atifu amoro iwa eko. Isabito judgment day eko. Isabito daja ego the nuclear missiles sa ofadong disanga dati isabito fa demo o de mano break the ranks. Sabito ala de also destroy amoro agro tapu oseki. Verse 10. The earth shall quake, and before them the heavens shall tremble, and sun, moon, and shall be dark, and the stars shall withdraw their shining. Isabito. This is also destruction. Isabito. And if verse 12, ay sorry baka. Sa book of Joel chapter 2 verse 12. Kung listen na NLT. Verse 12. That is why the Lord says, turn to me now while there is time. Give me your hearts. Come with fasting, weeping, and mourning. Yes, ito. Come with fasting, weeping, and mourning. There's a script. There's in verse 15, fatal, that if I don't back at verse 12, isabi to. Nakuha extension for verse 12. Isabi to. Met andere woorden, a fast, abara sa itak in verse 15, ego abara fanta in attendi siya be fast for fin mercy isabi to want a day for amoria eko a day for amoria no kakong da ye feast di sanga that ine to next nei ya be pray ya be fast ya be de insari isabi to ina kada in pret isabi to e enjoy our world this e circular do sa iwani isabi to da ade a judgment day eko nei
Yeah, that make the carry one solemn assembly. One solemn assembly na one serious sani. Isabito. Kom, take a betekenis voor solemn. Take a betekenis voor solemn. Kom, look. Solemn is an adjective that means very serious, formal, or sad. Isabito. Dus wan bijeenkomst, wan serieuze bijeenkomst of wan sari bijeenkomst. Isabito. En alles masari is laf ne laf, alles is serieus. Isabito. A formal, a very serious, formal, or sad. Isabito. En wan assembly na gewoon bijeenkomst. Isabito. Dus in aten disi, je ziet dat de Israelite, de bribio ook wa makandra isabito en dosari, di sanga dati. Den ook confista, like fa yo se, de masa iwer par, isabito. Vergeet wat is een afkorting voor de masa ni. Was het ISU san. Mama ya, de masa iwer par. Hier die de mai feesta, ma ano in a spirit dat je moest. Je na vaste in vaste, sari in sari, isabito. Want adifu amorio e kom. En je na hoop, je hoop dat je maken part voor de gekozen wat voor amorio. Ano gewoon you de zeker like de do pugba di sanga dat dus dat nou ino ay goya lang ifuto da e wacht nee ifo goed ik kataleja e wacht destruction fu ifi destroy amor yo ka horegi ho isabito dus that make a script van dat in verse 12 in the NLT. That is why the Lord says isabito om de destruction van a vers 1 maar van a vers in ala de destruction vers 2 de sorry sa imdu sa ide amor yo tak disi tak ala destruction dat oko sa imdu. That is why the Lord says, turn to me now while there is time. Isabito. Dus de destruction e kong, maar fos de destruction kong, maar pisting o de ETP, je hebt een kans voor repent, voor dus, dus you must do, for get right with the Lord. En dat me kan mori aan tak try kom baka. Terwijl ayuru te ete. Give me your hearts. Come with fasting. En gewoon in kom. In fasten, in humbly serve kong isabito. Dat no atak yo bro guys kaya goro tapo dat ay wo bigi faste di sanga dat yere. Isabito. Want wo dry baka ne isabito. No a personal thing. Vooral like you like individu. No a personal thing. Isabito. Give me your hearts. Come with fasting, weeping, and mourning. Isabito. Sar ya bib ko na moro iwang sari. Want you know be the righteous fufufu kago boom proud go na moro iwang. You ano ya washa isabito. Humble ya bib go. Want you was in the fold. Isabito. Feel of no say nog steeds in the fold. Probeer funo di ne moro wan. Inagora tapos this we spedra igona so no. Isabito if as once and sa ataka mek fufufu agufatu na sendra pek ba na sondo dra pek ba does that make ya bif ko humble at amore ka horegi akahor ala de sondo that against you destroy you how that make ya bif ko na nga fast isabito na nga fast ya bif ko isabito pray ye fast that make ala les wetak im do this and in pray in fast isabito you meditate upon the scriptures that the design that ya bif do isabito a scripture this in verse 15 attack patak ay call a solemn assembly this na ho isabito in the NLT, sorry, Lala, blow the ram's horn in Jerusalem. Announce a time of fasting. Isabito. And the announce fatak wala malo fast. No, announce a time of fasting. And a time of fasting na no, the intercating for faster. Call the people together for a solemn meeting. Kade komakanda ki a serious meeting. Isabito. Wan na serious sani. Isabito. And unuleg de prophet na that we do. We kade Israelites kombaka. Isabito. We karne kombaka, we karne kompra. That make etak blow the ram's horn, blow the trumpet that the prophet do. Wan amasa e blow a trumpet na a watchman. A watchman sa de tapaturan that the issue destruction echo. De blow tapa trumpet. Isabito. Tide di na alarm. Isabito. Tide di de may kare alarm. Isabito. Adi ina NLT jatu. Kushi basically said that I raise the alarm on my holy mountain. Isabito. Sound the trumpet in Jerusalem. Raise the alarm on my holy mountain. Isabito. Tem uma alarm e barit na lahat destruction de isabito destruction e ko ina de sri binwa o se aplos alarm fa o so bari dana forma to ya bifta ay of alarm fa o agi fi e bara doro si iska goed messen kan na mai suku nga wagi ba isabito ala de sana de play wa ro daarvoor is the alarm fuma bescherm you of fuma wenk you isabito stel je op de hoogte van dat iemand buria isabito en dat make us skrif van dat isabito blow the trumpet, isabito.
En a kop voor a tekst disi na a call to repentance. Dus amoya ekar unu voor repent, voor draai kom baka. Daarom gaat het, isabito. Daarover gaat het, isabito. Maar, wat in de wel per Jeruzalem e vaste, dat na a day of atonement, isabito. Dat usabi van dat, dat na alas ma e vaste, isabito. So scripture dat de baga kom luku even. Dat de ina, luku. Dat de in Leviticus chapter 23, kom lezen this now. You know. Leviticus chapter 23, verse 26. And the Lord spake unto Moses, saying, also on the 10th day of this seventh month there shall be a day of atonement. It shall be an holy convocation unto you, and ye shall afflict your souls and offer an offering made by fire unto the Lord. Bis gumarafara. And ye shall do no work in that same day, for it is a day of atonement, to make atonement for you before the Lord your power, isabito. Dus feitelijk nou, de was Sabbath, isabito. So kung wacht ik kom even, luko even. Wacht ibe fast. Wacht. Maar ja, dit is odele kwa Sabbath, isabito. Maar if me ame boom, je fast in adisi tu, isabito. Yeah, ye fast in adisi, verse 29. For whatever so it be that shall not be afflicted are afflicted and not fast. In that same day shall be cut off from among his people. Dus dat na verplicht vasten. Dis na disning. Dat na verplicht vasten. Isabito. En na wan seba dus in vasten en inom broko. Isabito. Dus ino kagwa roko. Da ino yang. Your father roko ino man doing. Isabito. Verse 30. And whatsoever so it be that doeth any work in that same day. The soul shall be. That the same soul will I destroy from among his people. Je ziet het. Dus ino mag broko en in vasten. Isabito, tapa di dat. Isabito. Dus ati dat de wel pe alas ma e vasten. Maar in Joel chapter 2 verse 15 etak moro abra amoro e karu fudrai kom bakana en fu repent. Daarover gaat het. Isabito fu repent. Fu turn away from sin. Dus abra dat ego. Ano tak na e kar unu fu alas ma vasten gewoon mek alas ma sabi for dwar van ja me vasten. Yete igi bas na roka ay me vasten. Yete igi bira ay me vasten. Wanda isabito. Amore attack tapa in Joel chapter 2 verse 15 dat allemaal moest kwamen kan er vasten. Want if I ben so van in be vasten, dan wan bepaalde euro of table dit toch, like bijvoorbeeld a day of atonement. Isabi to. Dat a euro bode van dat tapa di dat in vasten. Kom ko bakat op Joel. Isabi to, want euro na de. Ano skrif van tak giwan di yo fast of gitu de euro na de. And if no you know that betek na sense ya wo siya igwe na so fast be fast and wala mala bode de. Dus het kan niet, isabi to. Come with fasting, weeping en mourning wil zeggen dat die odrai go baka na mori wana na door middel van vasten, isabito sar ati, isabito in meekness na humble ego. Na door middel van vasten. Ano tak na aan hirpisten dat in vasten. Nee, of alles aan moest vasten of alles moet de dat de vasten so. Isabito. Dus na gewoon yo kon namoro iwang door middel van vasten, isabito suku mercy in model, sakafasio go namoro iwang door middel van vasten, sar ati, isabito regret, isabito soort sandati. Isabito, dus daarover gaat het. Isabito, maar meu pa, van dit, give you antwoord, isabito, meu pa, listen this edify uno, isabito. The believer sabi wan sabi tu, isabito. Sabi, college description this and them are confused. Of them are beyond clarity na this name, isabito. Upa edify uno na ngarat mo al praise na ngara ni baka na moro iwan sa we kargado. Amore, werkelijk kan je fugaren naar Yahweh en werkelijk kan je voor fugaren naar Yahweh Shai. I want to give all praises and honors to Yahweh Bashim, Yahweh Shai, Bashim Berkakudan Shalom. I want to give double honors to the elders and apostles of Great Millstone, and to the word of the double honors and much love and salutations unto the brothers out there that are teaching this word in truth and sincerity. Shalom.